Bonjour chers amis, bonjour chers étudiants. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo dans laquelle je vais vous partager la connaissance de la langue française. Voilà, dans cette nouvelle vidéo, on va parler de deux verbes. C'est le verbe visiter et rendre visite. Bạn số linh là tàu nữa. Thay đây cứ giờ miền kỹ cho sắp pi. Thì mới cứ visiter thì biết cứ rendre visite. Chẳng thà ta kỹ cho sắp thằng pi nó khó khăn đi đời mình đây. Số một tàu nữa. On emploie le verbe visiter lorsqu'on parle dans le lieu. Mình tha kana dương pra kỹ cho sắp visiter cứ dương trong bằng hai nhé ông pi cái lại nằm mùi trong số này đó nè pinet mô thì họ này nous avons visité un bon bâtiment mình đã bùi giờ nó bàn từ lên bàn từ tu sửa cách kia mùi đó là đó sọt chào chai cho mọi thì họ cho nên không này ní cứ không pra kể cho sắp visité Bản thân tùm rungរបស់វាគឺ avant visiter គឺជាទម្រង់ passé composé អូខេចឹងវីដេអូនេះគឺមិនមែនផ្ដោតទៅលើ passé composé ទេតែផ្ដោតទៅលើ visiter យើងឃើញ bâtiment វាជាទីកន្លែងណាបងប្អូនវាជាទីកន្លែងអញ្ចឹងយើងទៅលេងទៅទស្សនកិច្ចទីកន្លែងណាមួយអូខេសូមមើលឃ្លាទី2 cet été cet été យើងអានភ្ជាប់ណាបើមិនយើងអានមួយគឺ cet été ប៉ុន្តែយើងអានថា cet été សុភ័ក្រ et Dara vont visiter le temple d'Angkor ចឹងរដូវក្តៅនេះសុភ័ក្រហើយនឹងតារានឹងទៅលេងប្រាសាទណាទៅលេងប្រាសាទអង្គរអូខេអញ្ចឹងយើងឃើញហើយនៅពេលនេះគឺប្រាសាទអង្គរនេះគឺជាទីកន្លែងយើងមានថាយើងទៅលេងទីកន្លែងណាមួយអូខេយើងប្រើគេសាប់ visiter ទៀតហើយប៉ុន្តែទម្រង់នេះតោះនេះគឺជា future pros ណាខ្ញុំគ្រាន់តែដាក់ឲ្យអ្នកតោះនេះស្វែងយល់ទេ future pros ឥឡូវគឺ passé composé ខាងក្រៅគឺ future pros ដោយឡែក rendre visiter អូខេតោះនេះមែនតើទៅ rendre visiter គឺមានថាទៅសួរសុខទុក្ខនរណាម្នាក់ទៅលេងនរណាម្នាក់ទៅលេងគ្រួសារទៅជួបនរណាម្នាក់អូខេវាខុសពី visiter ដែលយើងទៅលេងទៅទស្សនកិច្ចជាមួយនឹងទីកន្លែងអូខេមិនមែនមនុស្សទេណាបងប្អូនខុសគ្នាអញ្ចឹង la locution verbale rendre visite est employée lorsqu'on parle d'une personne ខុសគ្នាណាអាមួយគឺយើងនិយាយពីទីកន្លែងមួយគឺយើងនិយាយអំពីមនុស្សខុសគ្នាអូខេអញ្ចឹងកាលយើងនិយាយអំពីទីកន្លែងគឺយើងប្រើ visiter កាលយើងនិយាយអំពីការទៅលេងសួរសុខទុក្ខឬក៏ជួបមនុស្សគឺយើងប្រើ rendre visiter អូខេតោះនេះសុំតោះណា rendre visite មិនមែន visiter ទេអូខេ rendre visite អូខេអញ្ចឹងតោះនេះសុំមកឧទាហរណ៍សុំមកកន្លែងនេះ on va rendre visite à quelqu'un ទម្រង់វាគឺបែបណាបងប្អូនណាទម្រង់វាគឺបែបនេះ rendre visite នឹងហើយបូកជាមួយនឹងធ្នាក់ a អូខេបូកជាមួយធ្នាក់ a ហើយបូកជាមួយនឹង quelqu'un គឺនរណាម្នាក់អញ្ចឹងជាមនុស្សណាបងប្អូនទម្រង់គឺបែបហ្នឹងខុសគ្នាដាច់ណាបើសិនយើងនិយាយពីទម្រង់ visiter វិញគឺ visiter អូខេ visiter នេះបូកជាមួយនឹងគេបូកជាមួយនឹង lieu បូកជាមួយនឹងទីកន្លែងណា visiter បូកជាមួយនឹង lieu អូខេប៉ុន្តែកន្លែងនេះគឺ rendre visite បូកជាមួយនឹងធ្នាក់ a បូកជាមួយនឹងនរណាម្នាក់អូខេ quelqu'un អូខេសូមឧទាហរណ៍ le médecin va rendre visite à ses patients មានថាលោកវិជ្ជបណ្ឌិតនឹងទៅជួបនឹងទៅជួបអ្នកជំងឺរបស់គាត់ណាតោះនេះកន្លែងនេះកុំនិយាយថាទៅលេងណាកុំនិយាយថាទៅលេងអ្នកជំងឺយើងអាចនិយាយថាលោកវិជ្ជបណ្ឌិតនឹងគាត់ទៅជួបគាត់ទៅជួបអ្នកជំងឺរបស់គាត់មានន័យបែបហ្នឹងណាតោះនេះ Où vas-tu ឯនៅណា
xong tôi anh tới na ok anh tới na je vais rendre visite à Paul cái số tha anh tới na khi nhom từ lên Paul khi nhom từ số sọc tục Paul nhom từ lên Paul ok nhom từ chua Paul mình nên chẳng nó đó nữa chứ men tên tới tụi con đi xôm chùm năm xôm non và dục rồi bao vía visite nó rendre visite ok tại vì tụi đi mơ tới thì hobby nó cứ vô hỏi nó ăn chả làm thế tê ok chứ xong công thì dưới tha je visite Paul à thảo ơi nhom từ lên Paul à thảo ơi nó đó đấy je visite ma famille à thảo ơi tôi là je rends ok visite à ma famille je rends visite à Paul je rends visite à mes proches ok tôi sử dụng tục bon Paul dương chẳng màu nó đó đấy. Voilà, donc j'espère que vous avez bien compris ces deux mots. Et voilà, on s'arrête là et on se voit à la prochaine. Chúc ní video cray nó thôi nhé. Merci, au revoir.